Ah, anfin, nou vwala, nou vwala. Bonzour tou lemonn, Christopher Ludovic avek zot. E vwala, finalman, mo'nn asize trankil avek zot. Nou met enn ti dialog serye. Anplis, mo pe al lir tou zot bann kestion. Bon, mo resevwar pa mal de kestion. E boukou parmi sa bann kestion la, li preske parey. Mo esey reponn le maximum ki mo kapav, me malerezman, sorry a tou bann seki mo pa pou kapav reponn zot. Mo Instagram inn gagn viole. Let's go! Alor, nou koumanse, nou koumanse, nou koumanse, nou koumanse. Nou koumanse avek afro_Jiziak. Interesan kom nom. Kouma se lanse sur YouTube, PS, really love your work. Kouma to kapav lans twa lor YouTube? Premie dabor, to bizin deza ena enn lide dan to latet ki to anvi fer, lor ki kontex to anvi koze. Par exanp, mwa se le vlog, donk koz enpe lor mo lavi, fer bann zafer enpe pli fun, interagir avek bann kamarad, ek osi involve bann dimoun ki mo apresie. E par rapor a sa, to bizin zis eseye. Me avan ki to post enn video, esey pratike touzour avan. Esey pratike ki si pa tro alez devan enn kamera, si to kone ki to pou dir, pou pa bizin koz ni tro boukou, ni tro tigit, bizin zis pou zis, e bizin osi koeran par rapor a seki to pe fer. Sinpleman. _Shikshamutusami. Sorry si mo mal pronons to nom. T'es mauricien ou italien? Mo fier mwa Morisien. Next! Sa se kestion ki pli boukou dantre zot inn poz mwa. Alor, Drishti 22. Ki zafer inn inspir twa pou to koumans fer vlog? By the way, love your videos, keep it up. Alor, an bref, mo ti touzour kontan video, mo ti touzour kontan sinema, mo ti touzour kontan, bon, sa bann zafer la. Ek an mem tan, lor YouTube, mo'nn tom lor, bon, pa mal de zane de sela, mo'nn tom lor bann vlogger, kouma Casey Neistat, FouseyTube, ek so bann prank, Movlog. Osi, bon, Logan Paul, Jake Paul, sa, donk, sakenn ena so karakter, seki bon, zot montre, vwala, zot lavi, ki zot fer, e zot osi koz lor larealite. Wi, vwala, to bizin ale zisteman. Parski li pa fasil kan to filme devan enn ta dimoun an piblik. Next, kan to pou fer enn meet and greet? Aisha_Etoiro. Alor, Aisha, fransman, meet and greet, pou mwa, li kapav cool, me bon, mo pa santi mwa enn star pou kapav fer enn zafer parey. Donk, petet demin mo kapav met enn post lor Instagram, mo dir, je suis à Bagatelle, bon, kisannla pou bwar enn kafe? Ok, me mo pa kone, sipa mo ankor pre pou fer enn zafer parey. Bon, me si zot bizin mwa lor semin, zot krwaz ar mwa, pa ezite, enn ti alo, enn ti koukou, mwa mo kontan, mwa mo right. Next! Adarsh_Kun. Ki software to servi pou edit to bann vlog? Premiere Pro. Next! Machère.makuna.matata. Coralie, hein? Tu aurais aimé avoir une sœur comme moi parce que je suis top et j'aime manger italien. Plus sérieusement, des projets à venir? Makuna, Coralie, pa tro mal gagn ser kouma twa parski to bien vif, to bien jovial, to konn partaz lapozitivite, seki bon, to donn bann bon konsey. E mem si to ti pti, enn sertin konsey ki to ti pou donn mwa, mo ti pou apresie, sirman mo ti pou aksepte. Bon, wi, e des projets à venir, wi, ena boukou bann proze lor lalis. E osi, bon, mo pa pou tousel, biensir. Mwa, zot kone, bon, mwa ek Dylan Manick, nou ouver enn bwat ansam, Ghost Studio, e par rapor a sa, nou pe gagn pa mal de kontak, bann nouvo travay, bann nouvo kontra, donk sa mars. E par rapor a sa, donk atraver sa, pou ena bann nouvo proze. Next! Andrew, kifer to Insta an italien? Parski mo grandi an Itali e pou mwa li boukou pli easy. Next! How did you meet Ash? Namitre. Namitre. Ash, mo zwenn ar li OMG dan enn sware. Kot enn kamarad ki apel Rikesh, inn prezant mwa li, donk premie fwa nou gagn ti kontak. Par rapor a sa, donk, mo al rod enn tipe lor Instagram, lor YouTube, lor Facebook, e mo dir, "Wow! What the f-? Me sa bizin fer enn collab sa." Seki mo kontan, se bann zenn kouma li, bien aktif, bien pozitif, ek an mem tan, zot pe transmet enn bann mesaz serye, zot pe inspir bann nouvo zenerasion ki pe vini. Donk, mo dir, kifer non? Next! Treviz 07. Ki pozision, ki mark kamera to servi? Sinon, congrats pou to 1000 sub. Treviz, mo servi enn Canon 82. E mersi pou to 1000 subs, nou ariv 2500. Next, Ashvin. What's your goal this year on YouTube? Depas 10 000 subscriber e inspir boukou bann zenn. Next, Ashley.H. Heineken ou Phoenix? Next, Kimberly 17. Ki'nn inspir twa pou koumans fer vlog e kouma to fer pou resi, pou res osi vivan, pozitif ek sourian? Alor, kouma mo dir taler la, Se, bon, lavideografi, kouma mo kontan. Bann vlogger amerikin, italien, bon, atraver lemond e tousa. Donk, atraver sa ki mo'nn inspir mwa. Mo'nn esey santi mwa, met mwa alez devan kamera e mo ti touzour anvi partaz, vwala, lapozitivite, labonn imer. Apar sa, mo pratik boukou. Mo ti ena enn channel italien avek Nancy. Nou koumans par sa. E kouma mo fer pou res vivan, pozitif ek sourian? Anfet, se mo karakter mem. Mo pa pou kasiet twa ki ena bann moman dan mo lavi kot mo pas dan depresion, dan stres e dan lanegativite konpletman. Sa se parski mo ti touzour antoure par bann petet et negatif. Bon, apre mo resi trouv enn semin pozitif, mo resi retrouv sa enerzi la, and let's do this! Matrix M, ki bann dimoun ki'nn inspir twa pou fer vlog e lans twa lor YouTube? Casey Neistat, Peter McKinnon, Logan Paul, Jake Paul, FouseyTube, Movlog, enn tou. Next! Noah Esther, pena enn ladres, bro? Mo ena enn email adres. Yes. Mister Ashay Boudoua. H. Ki konsey to kapav donn nou bann nouvo zenerasion? PS, je t'aime. Ah, se mignon. Alor, konsey ki mo kapav done, se zot bizin tou sinpleman, bann zenn, res lwin ar bann fleo negatif, kouma ladrog, lalkol, bizin konn moder li, biensir, e bann dimoun negatif. Mwa, mo'nn aprann ki ti ena enn serten moman de ma vi kot mo ti touzour antoure par bann swadizan kamarad, me alafin zot ti pe transmet mwa bann mesaz negatif. Kot mo pa ti pe gagn motivasion kapav fer seki mo ti touzour kontan, ou mo ti pe fer li, me pa dan lafason ki bizin. Me alafin, mo'nn koumans vinn selektif. Anfet, se enn zafer ki petet li meskin, me li pou servi twa. Parski sakenn ena sa prop vi, kouma nou dir. Me si to antour twa de zan ki son pozitif, ki ena mem fason panse ki twa, to pou trouve ki tou seki to pou fer apre, mem to parkour, to lavi, li pou tre easy. E touzour fer seki zot kontan dan zot lavi. Si zot ena enn bi, work hard, kouma nou dir, travay dir pou kapav atenn le bi. Nanye pa inposib. Tou kapav afronte, bizin ena selman pasians. Next! Hansley, twa e Dylan, zot mem mo bann idols. Seki mo ti anvi fer, zot inn resi fer li, e li enn sikse. Thank you. Mo ena enn proze antet pou koumans enn vlog. Ki to konsey, man? Alor, mo premie konsey se pran enn kamera, pe inport, mem to portab, to kapav pran li, koumans abitie get twa fran dan lens, koze, rakont enpe to lavi, pratik enpe, santi twa alez sirtou pou ki to kapav koz devan enn kamera e ki to pe trouv tomem, anfet. Wi, li paret enn tipe ridikil, enn tipe petet bizar, me sa se le debi. E osi, deziem zafer, se ki pou mwa osi ti mari difisil o debi, se vlog an piblik. To kamera, to GorillaPod, me to pe koze, to pe get tomem, anfet, to pe koz avek tomem dan kamera, me dan to lespri, se kan to pe get twa dan kamera, se pa twa ki deryer kamera la. Se to bann follower, se to bann fans, se to bann kamarad. Atraver sa, to pou met tomem alez, kot tou pas korek. E apre, vinn kote pratik sa. E to bizin kontan seki to pe fer. E sirtou, swazir enn topik ki li koeran dapre to stil ki to ete. Pa overcharge to karakter, pa kre enn karakter pou inpresionn lezan. Non. Be yourself, fer li avek pasians, pran to letan, to pou trouve ki zafer la pou vinn. Fe! Next! Takiudine Ismael. Ok. Alor, ki to pla prefere? Tou pla italien. Johnny Drakunova. Big up a Johnny, ki anplis de sa, mo fek trouv li, mo fek zwenn ar li Bagatelle dimans dernie. No question for now, but it was nice to see you, brother. Sa se dimans. Something big coming up soon. Oh my goodness, I can't wait. Next. Almost bald, almost bald by choice. Anfet, sorry si mo mal pronons li. Since when you started gymming? Anfet, depi bien lontan mo ti pe al gym, mo krwar mo ti ena 23 an, e mo ti koumsa, hein. Mwa, mo ale vini, ale vini, mo pena kontrol lor mo letan, malerezman. Donk, kan mo pena letan, mo avoy fer fout, me sinon, si mo met enn zafer dan mo latet pou fer li ziskobou. Sinon, vwala, depi 2011, an bref. Next. Patrick Cosplay 03. Anfet, li se Superman Morisien. Mo krwar zot tou konn li. Kan nou al get enn game ankor la? Mo espere biento, me mo krwar mo bizin amenn ankor mo bann mouswar pou mo souy bann lerim. No spoiler. Sa se Dylan Manix, hein. Normal, li pa kapav avoy enn sel kestion, pou ena enn, de, trwa, kat, sink kestion. Ale, ale, nou koumanse, nou koumanse. Mal, ou poz sa kestion la, la. Eski lakrem Vaseline pou fer mo lipie gri vinn normal? Non, mo pa kone. Nou bizin seye. Kan dan enn vlog nou kapav fer li, hein. Sa enn la. Deziem. Eski Dylan Manik enn bon partner? The best in the world. Ki to panse lor to kamarad Pablo? Pablo Escobar. Anfet, ti ena enn seri lor Netflix ki apel Narcos. E, ben, vwala, ti pe koz lor lavi Pablo Escobar. Donk, li, li santi li enn patron, e nou apel li Pablito. Donk, Pablo, se limem, anfet. Donk, ki mo panse lor to kamarad Pablo? Ben, mo estim li kouma enn frer. Ki to dream camera? Canon 1DX Mark II. Kisannla to pli gran sours d'inspirasion apar mwa? Tou seki mo ti dir o debi. Ok, pou Dylan li fini, hein. Alor, enn dernie, apre nou ale. Julien Roxley. Roxley, Rose, Julien. Kot to reste dan Moris? Ti ena enn vlog ki mo ti fer dan enn baz dan Leno. Sete Avant-Garde. Mo ti koz enpe lor la, donk, al chek li. Bon, vwala, ena tro boukou, tro boukou la. Mo aret la mem. Alor, vwala, mo espere ki zot inn apresie. Li bon enn kote parfwa asize, met enn ti dialog avek zot, mem si mo krwar sa video la enn tipe kourt. Me bon, stay tuned parski sa vandredi la, donk la zot pe get li, nou ariv merkredi. Donk sa vandredi la, mo pou poste enn ti tips lor mo paz Instagram, lor mo story, konsernan mo prosin vlog, kot pou ena enn vlogger morisien, ek osi enn sirpriz alafin vlog la. Donk, stay tuned, nou pou zwenn. Pa bliye, donk, subscribe, like, follow, comment, fer tou seki zot ena pou fer. Mo kone ki zot deza okouran ki zot bizin fer. E si zot inn apresie sa vlog la, pa bliye share li avek zot bann kamarad. Si zot inn retrouv zot parmi sa bann kestion la, partaz avek zot bann kamarad. Mo apel Christopher Ludovic e nou pou zwenn dan prosin vlog.